Yun guys, tunok. Tapos harapan tadi kiluto tagi ng itlog breakfast. Yung tubig doggy ko tao. Kabilo itlog. Ay siguro yummy. Ay lunod. Amo na guys sa pagluto guys itlog guys Depende lang sa imo talent. Magulo ko magluto hindi. Akong try lang na luto na. So Bigo tawag yung kaunta. Agto sa rekula. Sige sudan pa. Kau na lang namin. Banti. Loh, grabe ko pre. Lagi sudan.